أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. Ngarendeleyao ne cours ya fiqh ikao ngarifanyao, hama nde namna rarengana miadi, ka haina siku ya raru, atudotia cours ya djumeni. Apvo nge leo nde cours ya raru ikao ngarendeleyao niyo. Ngasi harumwa maudhu yahusu adabu qada'ul haja, yaani nde adabu ya mndru tekeleza e haja yahahe, reka kodjo, ka mndru ngodo ya nyawe, hawe ka mndru ngodo ya hanye. Donc, ze ndrongoo izo mbili, hena wakati zifanyishihao, na izo ndrongoo ikao haina mwanadamu yo zifanya, ngawe ila adabu, he namna Uislamu warisomesa ya upvitsa eze ndrongoo izo. Idhan, adabu ya handani yahe hutekeleza ye haja ya kibinadamu, yaani ndo mndru ndo mshanani. Adabu ya handani, البعد عن الناس, yaani ndo mndru kahule no wanadamu. Yaani bimaana, mndru asitekeleze haja yahahe devant ya wanadamu, wanadamu wakantsi, hau hama nde namna ikao wakati ngarizonao harumwa ze ntsi renshio, yaka kutsona mndru ahimu ndziani, hatekeleze haja hanyawa, hau. Donc, Uislamu ngorisomesao ya ukaya mwanadamu Islamu, eka e haja yahe ila idja, ngebidi yo ya tsatsaye no wandru, yadjisitiri, opvahanu yadjoka utekeleze haja yahe ila, sha yatsifanye public harumwa wanadamu wontsi pia waono eze ndrongoo zila. Idhan, ho mndru tekeleze haja yahe ila, إما أن يكون في الخلاء, yo kiri uitekeleza ho mshanani, hama nde namna ubinadamu wendji wakofanya, mishana yafanyiwa ya utekeleza, yaani, eze haja hizo, hau huitekeleza harumwa e désert, yaani mahala djangwa pvahanu, mahurani, hama, yaani, harumwa mahurani, mahalani, he namna iyo, yaani, mndru hatekeleza e haja iyo. Idhan, heni pvahanu mndru yatekeleza e haja iyo, ngebidi yo mndru asitiri hene matso ya wanadamu, wanadamu watsione mndru, yaani, tsibahi, mndru yafanye jitihadi, yake pvahanu ikao hata ila swauti iro ikoroha, ka mndru ngodo ya mwezi haja zinu, wo itsishiliwa ni wanadamu, kuyadjoamba levushe lirohao pvala, yaani itsishiliwa ni wanadamu. Idhan, iyo nde adabu ya handani ya mndru tekeleza e haja iyo. E adabu ya pvili, الاستعاذة, ndo mndru rudjane audhu, yaani قبل الجلوس لقضاء الحاجة, kabla raha mndru yedja kantsi, yaani harumwa e haja ila. Yaani bimaana kana, kabla undjandjo mshanani, mfano, kabla undjandjo mshanani, ngebidi udjane audhu, yaani usome dua inu, yaani اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Yaani fasira yapvo ka, ho mfaume Mwenyezi Mungu, ngamuombo unipve ne shari shahe e madjini ne mazetwani wandru waume, ne madjini ne mazetwani wandru washe, hauka ngaridjuwa ukana e mazetwani, uhandza mahala ha huchafu, ndo wakohandza wakaye hakuu, idhan, yaani, ni mahala utekelezwa ze haja zinu, yapvo iho mahala ikao, yaani ha huchafu haukaya, yaani ngapvo tekelezwa haja ikao, yaani ngarizidjuwa sontsi pia, idhan, mndru usome dua inu, amredjeze dua, yaani, mndru yairenge yaihifadhwi, اللهم, hewe mfaume Mwenyezi Mungu, إني, mimi, أعوذ بك, ngamhutsaho nihifadhwi, من الخبث, ne madjini wandru waume, والخبائث, ne madjini wandru washe. Iyo, ngariyambao, reka ngarindjiyao ho mshanani, harumwa e mishana, yaani, normal rindjiyao. Hau eka mndru ngutekelezao ye haja yahahe harumwa e désert, hau kurani, hau mahalani, hau mbwani, yaani, toujours, kabla raha mndru yedja siha ho mahalani hula, mndru yasome dua iyo, yaani, ya uka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yahifadhwi mndru ne e madjini yao. Idhan, tsibahi, ngebidiyo kabla raha mndru yadja kantsi, hautekeleze haja yahahe, Hauka iyo nde ya lazimu mwanadamu Islamu, hina wakati yatekelezao ye haja yahe iyo, yakentsi. Yaani, ketsu conseillé hata mndru yahime yanyawe. Sha nge bidiyo mndru yafanye tartibu ya uka yakentsi hutekeleza ye haja yahe ila. Idhan, kabla raha mndru hadjatekeleza haja yahe, eka mndru ahundri hapva siri, nge bidiyo mndru yaheze siri. Eka mndru ahundri hapva nkandu, nge bidiyo mndru yapverele nkandu. Yaani, namna ikao eze nguo apva zila kazina utushewa ni mba hindru yahusu ye najisi ikao ndedjoka uroha pvala. Wadjau, mwengoni mwa ze ndrongoo zitsahwao tsena, eka mndru ngodjo tekeleze haja yahe ila, nge bidiyo ho mahalani undjiyao utekeleze haja ila, utrendeze o mdrumshe. Yaani, bimaana eka ngundjo mshanani, trendeze o mdrumshe undjiya. Eka heni pvahanu ka ngutekeleze haja ila, sha nge bidiyo utrendeze o mdrumshe, yaani hondjiya ho mahala hula. Wadjau tsena, adamu, nge bidiyo udjipvukane, yaani istishabi ma fihi dhikrullah, ho bali ya mba hindru ikao ngiyo ele dzina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani, ifasiri apvo ukaya, utsindjiyo mshanani, hau hende pvahanu ika ngutekeleze haja yaho, naye ngawe poshoni haho mfano, ngawe na zindru zandzihwa, za Kur'ani, hau hadisi za Mtrume, hau dua zilo ulo nizo, hau pvo hutria nkame, ikao ye nkame ila inakishiwa yandzihwa le dzina la Mwenyezi Mungu, yaani hau montre watria sha ngi yandzihwa le dzina la Mwenyezi Mungu, hau mbere waitria sha yandzihwa le dzina la Mwenyezi Mungu, yaani hau kofia, hama ndeze kofia zinu, yaani, so, pia ngaronao ye kofia inu, ya ukaya ngiyo na le dzina la Mwenyezi Mungu, Allahu ngamonao, yaani, madzina ya Mwenyezi Mungu ngao yapvo ya, yaani, kofia hama nda inu, kayina ka uruhusiwa, yaani, undjiye nayo, yaani, ho mshanani, ye wakati ikao ngodjo watekeleze, undjiyo mshanani, watekeleze haja yaho. Yaani, bahi shi kutsutekeleza haja, bahi shi utsondjiya bahi, utre madji hau, yaani, urenge mba hindru ilo hula, sha ketsubidi hondjiyo mshanani, idungane na mba hindru ikao ngiyo na le dzina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadjau mwengoni mwa ze adabu zitsahwao tsena, eka mndru ngundjiyo mshanani, adamul kalamu, yaani, ketsubidi mndru yandjiyo mshanani yakaze ubabufu. Ngawe mshanani, na pvala ngapvo mndru ulo pvondze mhadisi yo mfano, na pvala ngawe mshanani. Yeyo ketsu lazimu ifanyishihe, ye ndrongoo iyo, hau usome, yaani ho mshanani, hau udje na dua ho mshanani, neka usa undjiya. E dua rahamba pvanu ila, ila ngu isomo raha udja ndjiya ho mshanani. Ngusomo ye dua ila, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Kabla raha udja ndjiyo mshanani. Sha eka usa ngawe mshanani, kutsina droit ya usoma mba ndrongoo hau ya ubabuha, yaani, pvwatsina haja. Pvwatsina ndrongoo dharura. Ikao ngiyo dharuri, ngiyo obligé urongowe. Nayo ngawe mshanani. Sha eka kapvatsi dharura, yapvo ketsu lazimu urongowe ho mshanani. Iyo nde nukta yadunga yapvo, harumwa eze adabu za ukadhwau haja. Baanda yapvo, eka mndru yisa tekeleza ye haja yahahe, ngarisisiandrao ndro ya ukaya, nge bidiyo mndru yatanabahi ndro ndro, yake swiri ndro ndro, ya uka hadjinetwaye ndro, hatowe najisi ndro ndro, surtout mndru ikao ngodosho, yaani ngodosho sha uso, yaani ngondo anyawe, nge bidi yake swiri kana, yaani le kodjo liroha pia, sha yatsinyawe, hatsambuwa, hadodjuha, hadjuha pva isiri, warudi waroha mba, mna gutu hasihi, yaani mana apvo haisa hanajisi ze nguo zila na ekaji. Idhan, nge bidi mndru yastahamili ndro ndro, yadjuwe kana haja yahe iroha ndro ndro, namna ikao wanazuoni ngwambao kana, nge bidi mndru yahuhuwe, fasira yapvo, yaani, ufanye namna iyo, yaani, ika wabaki wana reste, ngwarohao pia, ili ike swiri ne tohara yahawo. Eka mndru yisa roha ho mshanani, ngapvo edua ya usoma, ikao edua iyo, yaani, isuna kutsena ho mndru usoma edua iyo eka mndru aroha ho mshanani, yaani, nge bidi urohoha, uroho ho mndru mume. Akaba raba hondjia, ngundjio ho mndru mshe. Horohoha, nge bidi uroho ho mndru mume, eka usa uroha usome edua inu, الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Yaani, usome ye dua iyo, waisa wa roho mshanani. الحمد لله, ngamhimidio Mnyezi Mungu, الذي ikao, ذهب عني الأذى, hanitoleya e taabu nakanayo. Hauka zinu, yaani, sho shida ila taabu. Taabu ndziro ikao ukanayo, Mnyezi Mungu hauvukisha, sho shila shirohoha, yaani, ha salama na amani, idhan nguhimidio Mnyezi Mungu yauvukisha, ne ze ndrongoo izo, idhan ngwambo, الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. Idhan, izo nde kaya hundjia mshanani, hufanya ze haja zaho, hau hundjia harumwa désert ngufanyi haja yaho, hau kurani, hau ombwani, yaani, omahalani hontsi pia. Yo karaha, yaani, déconseillé, yo karaha, yaani, mndru Islamu hotekeleze haja yahe في ظل, yaani, mahala pvwa mvuli ikao, idjo kiri wanadamu wadjo watsatsaye le djuwa opvahanu pvala. Yo karaha ho mndru tekeleza e haja yahahe opvahanu yapvo, yaani, وفي الطريق, no ndziani, udjoka wanadamu ngwapvirao ndziani hunu, yo karaha wadjau tsena, yaani, karaha ho mndru ufanya e haja yahe harumwa eze ndzia izo. Tsi ngedja lazimu mwanadamu Islamu yafanye haja yahe ya nyawe hau, yaani, ho ndziani wandru wapvirao, hau pvahanu ikao ngapvo mvuli ikao, wanadamu idjo kiri, mwanadamu yadungwa ne le djuwa, yandjie pvala, amwe mba mvuli ila yatsatsaye mbapvi, yahundre mba amani mbapvi. Wadjau yo karaha tsena ho mndru nyawa, ho mahalani ikao ndo mahala wandru waeleyao. Yaani bimaana ka ngaridjuwao ndro, ya ukaya, e mishana ya kimanga, ngapvo e toilette, o cabinet, ikao ndo mndru yatekelezao zihaja zahe zila. Sha ngapvo salle de bain, ikao ndo mahala mndru aelao. Donc, yo karaha ho mndru nyawa hula salle de bain. Yaani ndakaura hantsi ka hundru hauyeleya. Ehe, yebidi yo utekeleze haja yaho hunu mahala ikao ndo hantru mahususi, ikao ndo haukakia no haunyaliya, sha ho hauyeleya ketsubidi utekeleze eze ndrongoo izo wadjau. Wadjau yo karaha, ho mndru nyawa, harumwa madji, ikao madji yala katsu bouger, madji yatsohima yalo pvala, yaani, utsoda humba, "Ayi, madji yanu ngao mendji haku, yaani, amtsima pvanu nyawe." Yo karaha tsena, ho mndru utekeleza e haja iyo. Wadjau yo karaha, karaha nkuu kabisa, ye kidjala stahiki. Yaani, ho mndru nyawa hauhima. Surtout ngarelezao nono ndo masala iyo, yaani, risomeso wana ho malahoni. Swandru ikao ngarenshao harumwa eze ntsi za pvondze, surtout, yaani, eze ntsi za Ulaya na La Réunion, eze ntsi zinu. Hata ho masiwani hatru apvaha mishana eze ndrongoo pia ngizo za kimanga. Risomeso wana nono ndo ka mndru kado hima inyawa. Mana mwana ole nda hima nyawa pvala, ele kodjo lila ngelidjo sumpia sumpia, yaani harumwa e cabinet pvala. Halafu mndru mbadjina ale hula djakentsi harumwa e cabinet ila, ngalwanao, ne cabinet ila ketsi tohara. Idhan, e cabinet wiyo mabavuni hayo yaani, idjaye, e kodjo lila ngelidjo kiri lidjaye, e mndru ikao nde yadja pvala, yadjakentsi. Idhan, risomeso wana, ukana Uislamu, adabu ya kiislamu, mndru kado hima ye nyawa. Sha mndru yendjio mshanani mndru kantsi, mndru hanyawa ndronoro, risomeso wana namna ya tohara, yaani ili rikeswiri uka omahala nifanyao ze haja zahatru, ngiho tohara, yaani karitsu hamba ngaratowe najisi ridjita najisi pvapvo. Sha keze ndrongoo, ngezendao he namna ya lazimu. Idhan iyo nde namna iyo. E karaba, eze ndrongoo zinu namba karaha. Yapvo bimaana, izo tsi haramu. Yapvo ifasiri apvo ndo ukaya, ngapvo wakati ikao mndru kudjo kukana dharura, ya ukaya kana ka ushinda hundre zinafasi izo pia, ukaya tsahe pvanu yadjo kantsi djau djau, yatekeleze ze haja zila, ha inamna ikao nde situation yaliyo, djo mkiniha yazifanye. Ehe, shena wakati ho malahoni hatru, rilo tranquille, rilo malahoni, rilo mahalani, ndini, ketsubidi rifanye ndrongoo za karaha, ngebidi yo rifanye e adabu yahe namna Uislamu warisomesa. Wadjau, yaani izilwa, استقبال القبلة واستدبارها. Izilwa kamwe ndo haja yahe ila, ho mndru pvause qibla, hau ipve dingo. Ho ipva uso, hau ipve dingo. Ya bimaana kana ke qibla nda hunu, ngebidi ukentsi uhime djau. Hau ufanye djau. Sha utsibe dingo hunu, wala utsibe uso djao. Yo, yaani, izo ndrongoo izo zizilwa. She masala yao, yao masala yarona maelezo mendji. Kana wanazioni ngwamba ukana, iyo nde kaya mndru ngutekelezo haja yahahe, yaani harumwa désert, kapvatsi hindru. Kapvatsi hindru shizingizao. Shena wakati pvwalo hindru shazingiza, hama nde malaho mfano, mishana, yaani, iliyo apvasa mishana kimanga kabisa ya, yaani, hau mahala ika huzingizilwa, yaani, wanazioni ngwamba ukana, ya wakati iyo ikaraha ngero, yaani, kapvatsi taabu, yaani, hena namna mndru yadjo upva uso, kena ukana taabu, ekaya, yaani, ngapvo hindru ikao, ngeshi ziyao, ze ndrongoo zi. Idhan, iyo nde masala yahusu, yaani, ho ndjia ho mshanani, yaani, he namna iyo. Baada yapvo, baada mndru atekeleze haja yahe, ngapvo hindru shambwao al-istinja, al-istinja inu, ndo utsambua. Idhan ho tsambua yinu, imma ngurumio madji, na iyo nde afdhali ya khairi, urumie madji. Imma ngurumio, yaani, hindru shindru djina ha mabwe. Hau harumwa emishana ya kimanga leo, ngarindjiao hundru zinu zambwao papier toilette. Ngarumiao zi papier zila. Sha ye afdhali ye khairi ye bora nde urumie madji. Sha eka kudjahundra ye madji, ngudjo urumie zindru izo, ngudjo urumia bwe, ngudjo urumia papier toilette, ikao ifanywa spécial ya heze ndrongoo zila. Sha kena ukiri urumie feuille za, yaani, ma journal namna ila, yaani, wanazioni ngwamba uka yo, yaani, ketsu lazimu, hindru, yaani, shandzihwa, masala, mndru yarenge yarumie, ha, hindri, ha, bwa ihtiramul ilm, ha urifanya respect yahe ilmu. Yaani, iyo ye namna wanazioni waonesa he namna iyo. Idhan, hostanji ndiyo, ndo urumia madji, utowe zila reste za ubakia, baada watekeleze haja yaho, unettoyer ndrongoo, yaani, namna ikao kuna ukana taabu. Ngarifanyao mna parenthèse yapvo, ronese ukana mndrumme ufanyao istinjai, mndrumme ikao ufanyao istinjai. Ikaya isha mtru mshanani hula. Hakaenda yafanye haja ya dingwa ndima na kaenda hanye. Kaenda kake, umshanani. Idhan, kapvatsi mndru ko kaka watsina kahanyawa. Yapvo mndru wonge mwade. Zalwa nao. Sha, ena wakati mndru yakakao mndru tsonyawa. Idhan, yo muhimu kabisa relewane ukana, eka tudjuka ustanji, yaani, bo mndrumme, ngebidi utrende ustanji, e wazi ya uso rangu. Yaani, ustanji ya wazi ya uso rangu, ngesa yo udje usihe ustanji hula, yaani, uhose hula nonono. Ehe, iyo nde namna ya lazimu, yaani ifanyiwa, ekaya mndru hatekeleza e haja iyo. Idhan, iyo nde e maudhu raka wonesa leo, yaani ya ukaya, yaani, nde namna undjio mshanani, istinja, hama nde namna rahamba, ndo utsambua mndru yafanye taratibu. Haukaya ngarionao ndrongoo ikao ketsu, ngesifanyihao sha ketsi dja lazimu. Ka ngarionao wandru ikao mndru ngutsondjia ho mshanani, par exemple, seconde harudi haroha. Yaani, bimaana ka, yaani, zinu kadjazifanya namna ya lazimu. Yaani, mndru atsondjisa ila pva, mndru arohesa ila, no. Ngebidi rufanye attention, eze ndrongoo za usule kodjo linu, ridofanya attention ndro, aka Mtrume swallallahu alaihi wasallam, mongoni mwa usiku, hapviri harumwa makaburi. Halafu hambie maswahaba wahe wala, kada makaburi mayili yala, wandru walo makaburini hula, ngwao harumwa adhabu, ngwao adhabulwao. Na wao kwatsu adhabulwa ha ndrongoo nkuu. Yaani, kwadjafanya, yaani, tsi ndrongoo nkuu tsi nde waadhibu wao. Sha, amma e mdzima woyi, ngwadhibulwa ukaya, كان يمشي على النميمة. Hado nde tanyimani. Na iyo ndrongoo ndziro, mwanadamu Islamu ndo djihifadhwi kazi. Yaani, tsi ndo, haswa, ndrongoo zatsuhusu mkado zindjia. Hauka Mtrume swallallahu alayhi wa sallam harambia harumwa hadithi, من حسن إسلام المرء, mongoni mwa wema wa Islamu, wa mndru Islamu, تركه ما لا يعنيه. Ndo mndru rantsi izo nukao kazidjamhusu. Ndrongoo zatsuhusu mndru kadozindjia. Fulani na fulani ngwaona mna problème. Halafu pvaho utsodjuha utsuke e va-et-vient, utsoda utsotsahula, utsotsahula, utadjizi, wandjeze omndro. Wandjeze umani. Yo ndrongoo yaani, Uislamu waiharaza kabisa. Idhani Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, emndru mdzima weyi ngwadhibulwa sababu ndiyo hakadonyi nyimani. Hadosano heya harumwa andza amanise wandru. Na Uislamu kwandza umani. Aswilani. Uislamu kwandza umani hata. Uislamu handza udzima. Uislamu handza wandzana. Uislamu handza mahaba. Idhan, ena mndru yahimandza te nyimani za maislamu, yaani, wo sawa sawa na wo shetwani mhuu. Hauka mongoni mwa usiku, shetwani hapvehe ele jeshi lahahe wafanye hazi. Wazaino wandru, wakamizo wandru. Basi ele jeshi laliredjei. Hene mndru ngufanye bila yahahe. Yambe izi ndrongoo yafanya. Basi, emdzima hambia shetwani ka, mimi tsi zaini wandru, mtru mwanamshe na mwanamme hata wafanya zina. Shetwani hamwambia ukana, yapvo ufanya ndrongoo sha tsi nkuu hakuu. Sha pvo ufanya hazi. Emdzima ba, mi tsi zaini wandru leo hata wano vinyo. Shetwani hamba ba, yapvo kweli ufanya hazi. Sha kedjatosha. Basi emdzima hamba ukana, mimi, tsishindi tsiparisa wandru wakao wakana mahaba, wadwandzana, waka pvwadzima, tsishindi tsiwatra umani hata watsambaliana. Basi shetwani hamba wewe ndo wanikwe grade. Wewe ndo wafanya hazi mbole, ndo wafanya hazi nkuu. Idhan, apvo ngaridjuwa hatwari ya mndru ka ufanya ndrongoo za umanisa wandru, ka mndru mdziro, mndru hatwari, mndru shetwani. Inde ndo amali shetwani hakuyandza hakuu, umanisa wandru. Haka Uislamu handza mahaba. Haka ena wandru wandzanao ha Mungu, yaani, yo neema, yo fadhila, yo baraka nyindji kabisa. Idhan mndru ikao yo sana nyimani, yo ka sababu haka, amwe adhabu ya kabrini, hado adhibulwa. Idhan, yo nde mana Mtrume swallallahu alayhi wa sallam hamba ukana, emdzima wola hazi yakanayo utra nyimani. Ama, ewa pvili, hakadjaka udodji hifadhwi nele kodjo lahahe. Mana kutsondjia hanyawa haheze siri, hendza. Handjia hanyawa vite fait, vite fait, ba, hendza. Sha kadjaka udjistiri, kadjaka udjihifadhwi nele kodjo, yastandje namna lazimu, yafanya zindrongoo namna lazimu, idhan, haka harumwa adhabu ya Mwenyezi Mungu. Idhan, narihifadhwi, narifanye khatwar, zindrongoo izo, ridodjihifadhwi nonono, ridofanya istinjai, haukaya at-tahara min al-iman, e tahara yinu, yinu mongoni mwe imani, mwanadamu Islamu yake mtwaharifu, yake mrahafu, yake, yaani, yalawane na haina ndrongoo ya najisi, yadjihifadhwi zungu zahahe, yaka sababu ya izo, ndeza ibada zahatru, Mwenyezi Mungu ngudjo zikubali. Sha eka yaani ule uswali na pvala kungawe najisi, zinguo, hau zungu, hau djau, ibada yahatru ila, ketsurengwa usoni mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hauka mongoni mwe shartwi ya ukubaliwa ze ibada zila, na ibidi rike watwaharifu rangu, ngeze ibada izo zikubaliwa. Ngaromba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yarinike khairi nyindji, yaridjaanlie mongoni mwa warumwa wahe wema, yaridjaanlie mongoni mwa warumwa wahe watwahirifu, ikao ngwadjo fanye twahara, e namna ya lazimu, yaani, e kiasi ya lazimu. E darasa idjo dunga pvanu kamwe ngwapvendze, ngadjo dja ronese udhu, ikao wandru wendji tsena ngwatawazao na ibwanama, nari bwe matso nonono, risomeze ndrongoo zinu nonono, yakaya eka udhu usufanyiha na, yapvo swala kayina ukiri. Idhan, e darasa idjo dunga pvanu, ngaridjo dja ronese udhu, e namna lazimu, ne namna ze ndrongoo zahazo pia, yabidi zifanyiwa, harumwa, baada 3 jours pvanu, baada ntsu ndraru pvanu, insha Allah, ngaridjo ndjia harumwa udhu, ngamumbushiriyoni khairi na baraka, na haina mndru ikao ngena suala, ngudjo djuwa uzisa tsena, yaani, ili rendjeze maarifa, rendjeze yaani, misomo yinu irifai sontsi pia, insha Allah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.